Mba'éichapa, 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 pína, kóina, na'áme, rojúma ko programami nde kayva che pópe aikũmbývo ko ka'arýpe. Ka'ay ha toralo, hermano-kuéra, Roy Emilio Vázquez oñemyangekóima ha ajúma ha péicha ñamoñepyrũma ñane programa ko este día aragua maiteípa enterovetévape jáguemante tapende rovasa mbarete porã ryke'ykuéra. Péicha hína ñañembopysyrýva ko este día ára ikatu hag̃uáicha jaguata ára ha ára lunes a viernes oike hína ko ñane programa ha'éva hína Ka'ay ha Torá abrazo rompe espalda ha ñañepyrũma ñane programa lo mitã más 595 985 162 975 pe lo mitã porque ápe Fran Itapúa Paraguay guive jasyryrýma hese hína mba'éichapa péva ha'éva hína ryke'ykuéra aguyjéke enterovetéva oime japysakápe ñande rehe. Sistema Radio Guasa rupive ñane rendúva hína enterovetéva mamo oimehápe og̃uahẽhápe ko ñane programa Ka'ay ha Torá lo mitã. Péicha avei maymáva japysakáva ñande rehe ha ohecháva hína pe ta'anga rechamýi oĩva hína Facebook ha YouTube-pe avei enterovetévape abrazo rompe espalda ke enterovetévape ha péicha ñañepyrũ ko semana-pe jaha reíma hese jaestudia hína Evangelio de nuestro Salvador Yahshua HaMashiach según San Juan lo mitã. Ha'etéma ou la mensaje, oĩ la opiniones. Aguyjéke Roe Sergio, aguyjéke, sí, ha'e ojapo ñande hína la he'õ omomusika ipa ñande la ñande audio ha Radio Guasa rupi upéva lo mitã ohendu, he, programa Radio Guasa he'íma oĩ lo mitã, he. Ha ka'ay ha torá por Radio Guasa. Mba'éiko nosẽmo'ãi la Radio Guasa he'i, ka'ay ha torá nduséi. Eh, ha ojapo ñande ta'anga rechamýi aĩ, sí, eh, video celular-pe jahecha aina, eh, Facebook, aguyje, Sergio, eh, Roe Sergio, táva San Lorenzo-pe oĩ hína upépe ha'e omoakã hína omba'apo mbarete Jáguendi, eh, congregación Betel ha'etéva hína. Mm. Umi oje'úre oikuaase va'ekue hína kuri ñame'ẽma chupe la oheka hag̃ua chupe Facebook-pe kuri. Oĩetéma upéicharamo aguyjéke, aguyjéke. Avei enterovetéva ryke'ykuéra ha renduharakuéra ko ojapysaka ko tembiapo rehe. Ombouháre ñande la iñe'ẽ jejykyi'i, héẽ, ohaíko hikuái mensaje'i ha ombou avei la iñe'ẽpu, audio. Ha péicha ñambohovái lo mitãme, héẽ, alguno ñaanota la ijaraha en cuenta la ipregunta, otro jaagradece. Héẽ, Amigo Maximino, hermano Maximino cha, héẽ, oitachin, oruka che roñemongeta'imi ha versículo clave ahí, héẽ. Gracias por el aporte, hermano. Este, y a todos los que de una u otra manera mi ombou iñopinión, eh, este, omboúva pregunta-ikuéra. Jareko, sí, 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 sí. Ayuno, oración, vigilia, eh, gracias por la confianza avei. Ha jaseguína, jaseguína lo mitã. Pemboúnte la pende petición'i, pe, pembou la pende audio mba'e peipota jaora pende ndie, japopytyvõ hag̃ua la oraciónmípe. Ha pembouse amírõ avei la pende sedakami la pene ofrenda na'áme jarekopáma la número de memoria lo mitã oikuaapáma oĩ. Más 595 985 162 975 kuehe oñeporandu chéve kuri Tigo pa la reko ndaha'éi pa personal péango Tigo akue pero ñambohasa personal-pe. Eh, línea personal hína péa lo mitã, ndaha'evéima Tigo. Ha este portabilidad oje'e upévape, eh, upéva la ajapoka akue. Oĩetéma. Si ha péagui lo mitã orukárõ nde ti sedaka'i mba'e la nde número-pe la nde giro'ípe, eh, upévare ome'ẽ nde salto. Ha upépe osea jokáva che rire upépe che. Ha che astudiágui lo mitã, heta la aipuru la internet aipyguara la cosa. Ha odurave chéve, upéva rupi la agradecer lo mitãme la orukami osẽ la sedakami la che billetera personal-mípe nde. Naikotevẽi oĩ la millones lo mitãme ruka. Ay piko oĩ la millones ruka. Ha upépe ho'a guiégui la monedita ha'e ja he'íma nde nde avisáma. Lo mitã odeposita nde tanto he'i ha upépe na'áme ou nde ti saldo'i tanto guy. A la pina. Upéva ja aipuru porãve upéva péa tu añepyrũ la akaru la che saldo. Oĩmba ko la lado hína. Mba'éiko la oikopáta ñandehegui, qué va a pasar todos nosotros ahora no podemos usar más nuestro WhatsApp, he'i ko che. Ikatúta ko eipuru. Solamente la nde teléfono la noiméirõ ndaha'éirõ umi teléfono más actualizado hína que algunos he'íma chéve ja ndoikovéimaha chupe. Oĩ upéva la problema. La WhatsApp ko oĩta siempre, solo que nde ejajustárõ la i i mba'éicha tio ja'e upéva hína la icondición-pekuéra ha la nde teléfono amigo. Ñande teléfono ha'e ko porque jahecháva ka'épe opermiti ñande akuápy cada tiempo ojure nde ahí la nde teléfono oĩarã mba'éicha tiko con la tecnología requerida he'i. Sí, algunos teléfono ya oguéma según lo mitã. No, no, ha otro katu he'i kuri oreavisáma tal fecha peẽnte oikóta tal clase teléfono. Bueno, pues pehecha la pene mensaje pa directo, cierto pa la de WhatsApp ou ahí. La upévarente ha'e peẽme oiméne la porque por el teléfono allá. A lo mejor la modelo viejito'i ya no no katuvéi ndorekovéima la sistema orrequería la ajuste de WhatsApp. La, por ejemplo, ha'épy orrenova cada tanto. Ko'ág̃a, por ejemplo, ojapóta ti renovación general jey hína, orúta algunas modificaciones. Hetave mba'éma ikatúta ejapo pype. Ha la nde teléfono imemoria'i ikangy'írõ py ndorekóirõ la software, osea la programa, la ndorekóirõ la memoria, la inteligencia, la umíva umi trabajo ojapo hag̃ua py. Péva umi che rapicha ore ore lápi mbyky aporte ja ndaorejaguasuvéima la umi iñakã porã apytépe umi omaneháva computadora apytépe ore ja lítoma okáguiéntema. Péicha lénto ta la ñane teléfono maichaina. Chau. Ha la pinta ha ángo comercio, ángo todo, todo tiene como base el dinero. Política de comercio, nde oña ko'ã ndéko epagapaite hína, ndéko emboy'u hag̃ua pe guasa ho'u nde isaldo mega rememe ko karu, nde eĩrõ chupe emensajea ewhatsappea lo que sea nde todo karangaite he'íta nde opa nde saldo ekarga jeýke he'i nde ha ohóma ita 2000 repy al día hína osuma chupekuéra. Nde emboy'u pe aplicación WhatsApp ho'upa nde nde saldo ohóma hína otro. Todo es dinero ha la teléfono ngo ojapóva ngo karu arã. Entonces ha'ekuéra oactualiza oho hapépe. Ha jaháta ko hese ikatuhápe lo mitã. Nome'ẽvéi la ñande ñakyrã'i teléfono'i mba'e ijapóta. Japytu'uimi chupe. Oimérõ cierto añete hína la jahecháta. La opotipáta ko'ã orekóva baja, baja tecnología kuéra he'i. A la pina lo que echa. Ahecha jacripa jeýta oja'i pene imagina la ñañecomunica guaréicha lo cartita jaháta chupe. Eh, ha que upépe katu chi'ũ ja hendyeterei jeýta. Vamos a ver qué pasa. Ja aguantáne jaha che ikatuhápe. Bueno, este Mba'éiko hína habla ñande tema otro, no, jaike edición número 169. Edición número 169 lo mitã. Ka'ay ha Torá. Quinta temporada hína péa. Eh, 168 ohóma guive viernes. Viernes se pasó ya. O sea, si en algún grupo no le pasaron pejure la pene eh, coordinador de grupo, administrador. Sí, el 168 ohóma guri. Juan 1.13 era. Bueno, otro. Katu jaikétama. Ko pregunta péa he'i ave la ko cómo se podría explicar que el verbo o la palabra se hizo carne. ¿Cómo se podría explicar que el verbo o la palabra se hizo carne? Ake, mba'éicha la ijexplikáta upéva he'i. Mba'éicha la oiko chugui la gente. Ha mba'éta he'i la escritura? Mba'e he'i ñande Juan 1.14 Jehová. Ñamaña'ẽna avei Juan 1.14 ha pe katu ñañepyrũ jaipyguara lo oĩta. 1.14 he'i Reina Valera-pe he'i ñande Y aquel Verbo fue hecho carne y habitó entre nosotros, y vimos su gloria, gloria como del unigénito del Padre, lleno de gracia y de verdad. Mm. El Verbo se hizo carne y acampó entre nosotros. Héẽ, acampó se da. Y vimos su gloria, una gloria como la como del unigénito del Padre, lleno de amor y verdad. Mm. Ha'etéma upe ñe'ẽ oñemboho'o ha ou oiko ñande apytépe. Ha jahecha mba'eichaitépa upe Ñandejára Jahue pu'aka ha imimbipa mbarete porã osẽ ichugui. Ha'e ha'éramo pe peteĩmi Ñandejára Jahue ra'y, henyhẽva mborayhu ha añeteguái. Héẽ. Ha ápe oaclara jey voi che. Eh, mba'éicha pio aja la Juan 1.1 pe la Reina Valera pe una cosa he'i ñande ha pe 1.14 pe ja otra cosaite jima. Juan 1.1 pe Reina Valera ja explicapáma kuri, pe el verbo se hizo, no, el verbo estaba con, en el principio el verbo Era el verbo y el verbo era con Dios y el verbo era Dios he'i, pero ápe Juan 1.14 pe he'i que la verbo oñemboho'o ha Ñandejára ra'y hague, ha ipype ou hague la gloria de Yahweh, ha'e oreko hague la gloria de Yahweh. Ñande'ivéima la ha'e la Yahwehha. O sea, hetaitei mba'éko oĩ, además que jaha jaestudiáko ñañeme'ẽta en cuenta. He'i oĩ itapicha kuri ha nda'éi únonte. Pe ojeaclara guive oréve pe Juan uno uno ja pe oimehápe roleehápe ndéma rontende la hijo memete oĩ oĩ. Ha upépe ja rontendéma la oiko ae. Oĩ he'ihápe hijo de, de Elohim, hijo de Yahweh, salí de mi padre y a mi padre voy, ha umícha meme upe rontende sapy'a la oiko ae. Porque primerorã voi ijetu'ulénto kuri porque pe Juan uno uno rekonfundipaite. Ha pe jajapo pe estudio upévare kokuehe lo oĩta ojeruréma che. Ohendu ra'e Juan 1.13 ohendumi che, igustoitei he'i. Ha he'i che ikatúiko emboumi ñandéve oñepyrũ guive uno, uno, uno guive uno doce pe ha ke che purupaite. Ha ñepyrũ aenvia che lo mitãme. Tanto guarani como español oñehendu che. Ojeruréma che Córdoba gui lo mitã ojerure che ahí. Córdoba. República Argentina. Córdoba. Ojerure ñande la ñande audio de son hermanos que están en la iglesia, en las congregaciones evangélicas. Ha ontende sapy'a igusto chupekuéra he'i a profundidad, he'i pe aréma oĩ roheka ore ko'ã he'i oĩ. Héẽ. Y bueno, gloria a Yahweh. Ha péango mombyry'íva jajagarra esta parte Argentina ñaĩ. Con el programa Inyección de Esperanza ha Ka'ay ha Torá oho ahí oĩ paraguayo ahí pues. Ñañe'ẽháichante ojerrecibi hína. Bueno, entonces, péango oikuaase ko tapicha he'i la mba'éicha ikatu jaexplica péa mba'éichata la oiko upéva he'i la mba'éichata la ha'e kuri aja la ñande ha'e oĩva en el principio Yahweh-ndi ha'e kuri peteĩ ser oreko vida, inteligencia, ndorekói kuri cuerpo ha mba'éicha la ologra upéva, mba'éicha la ojesucede upéva aja la mba'éicha la oreko okonsegi ko'ã cuerpo ijetu'u umi la ñango ja tekotevẽ orrevelapaite porãma nde Yahweh mba'épa la oiko luego la escritura mba'e ome'ẽ ndéve mba'e la ñande ikatúva ja'e che ndikatúi aexplica peẽme lo mitã la nde'íria la Biblia porque si no ko según según Emilio Vázquez pero jahechamína Mateo la jarrevisa jeýta. Mateo mante la jarrevisáta porque la jatopa hína hína upéva parte oho hína Mateo. Chami había debido de decir oĩti parte he'ihápe oconcebi hague del Espíritu Santo. Ah, Mateo 1:18 oĩ. El nacimiento, pe Reina Valera. El nacimiento de Jesucristo fue así. Estando desposada María, su madre, con José. Ya oĩma la compromiso si ya hembirekóma. Desposada, ya listoma. Antes que se juntasen, ha'ekuéra ndoikokatúi, ndaipóri ave gueteri convivencia íntima sexual. Se halló que había concebido del Espíritu Santo. Na'áme la respuesta, péva mba'éichata upéva che aexplikáta peẽme. Concebido, o sea, Yahweh ojapo, Yahweh por su gran poder, ¿verdad? Por su gran obra, hizo que por el poder que tiene, que es el Espíritu Santo, ojapo peteĩ obra ha ointroduci Yahshua HaMashiach en el vientre de María. ¿Qué querés que te diga? Ndaikatúi jagarra pizarrón ha japónte científicamente ha adibujánte peteĩ este cuerpo humano ha explica ndaikatúi japo upéva. Po ni, ni si pudiera mba'éicha pio adibujáta la mba'e la aexplikáta ndéve ápe ko nde jajapótango jecalculapa reítango hese, pero si lo que no está escrito, pues no está escrito. Concibió, pa he'i oĩvo, y concibió por obra y gracia del Espíritu Santo, la mayoría oroviapaite upéva. Todos la, la, los cristianos kuéra guive oroviapaite oĩ upéva. Lo que profesa la religión cristiana. Ahora el tema es que él estaba, tenía vida, oreko vida, pa jaestudiapáma, estaba con el Padre en el principio, allá. Pero upéi he'i que Yahweh con el poder del Espíritu Santo, ojearra pe Yahshua-pe, sin que oreko cuerpo gueteri, ha ointroduci en el vientre de María, en el útero, en el óvulo, ikatu hag̃uáicha oadquiri ha'e peteĩ cuerpo humano de parte de María. Tremendo allá. Llegó el apóstol Pablo, grande es la piedad. Él se hizo carne, Yahshua. A mí, traducciones falsificado muy Dios se hizo carne. Qué bárbaro. Apéi mba'e ojareko otra cosa. José su marido, como era justo y no quería infamarla, quiso dejarla secretamente. Ha'e. Mba'e he'i José su marido, na'ámemi he'i akuépe ha'ekuéra nomendái hague. Oĩ kuri peteĩ parte oporandúva la realmente pe omenda hikuái pero mba'ére entonces la oimérõ omenda la oñaproblemaitei. Porque José nontendéi la ndopilláiguiti ha'e la propósito de Yahweh, ha'e no ha'e no upe momento ndojerre hago revelación ha oĩ fe ahí. Hago ndaha'éi no se trata de bueno jahecha la prueba palpable mba'e ha ñaoĩma hína. No se trata de mirar, de ver y entender nomás ya, no. Hago che omba'apórã nderehe Rúa, el Espíritu Santo. Erekuaa fe, erekuaa ti corazón humilde, sencillo, ahí ikatu hag̃uáicha la fe omba'apo nderehe. La nde soberbio, nde orgulloso, nderoviamo'ãi oĩ ko'ãva también José. ¿Por qué José creyó entonces? Mba'ére, mba'ére ha'égui primerorã oñembo, oñembo, obvio, vaya, cualquiera, déjeme, ereko compromiso nde ne'ĩra ikokatu ne rembireko ndive, pues ne rembireko nde eikuaa, este, che amor, chéngo, osẽ ñaña ndéve ere ochivu'ína nde ne'ĩra ipoko etcétera. Mba'e upéva, eh? No, ja, lo mismo habrá pensado, ¿eh? José, José, ¿verdad? Pues, primero opatina mbaite, o oipurupaitéta ocho, itavyete ha'e la hembireko, pero algo omendáigui. Y hay un dicho, una tradición que dice que ellos desde jovencitos se conocían ya luego su familia y la familia de María y la familia de José, y que ellos ya de joven ya oñoconoce porã ha ojeguta'i oĩ joayhu oĩgui. O sea, se conocían bien. O sea, José oconfía nde hasta la maceta la María oikuaa chupe mitã'ígui ojokuaa hikuái, según la tradición. Ha y debe ser así porque ellos se, ndaha'éi la, bueno, un día ndemo ojotopa ha ñamendágui ha ñaoĩma hína. No, ellos siempre tenía un protocolo ahí. Y ha ave jatopa que José oñapolema'imi porque bárbaro. José su marido he'i. Omendáma ivi, o sea que ndoikóinte ko juntoite. La, hay que llevar en cuenta también la cultura hebraica, hebrea judía. Este, había un tiempo en que se hacía el compromiso ha la novio ndoraháiviti la novia-pe, ndorahái. Ou ojapo la compromiso ha la novio ndoúi hi'añónte ojyure la hembirekorãre, no. La itúa he'i ha'óra chupe, bueno che ra'y nde reĩma emenda hag̃uáicha jaháta ja, ja jaháta jañe'ẽ nde la nde ne rembirekorã túa umíandi. Mba'épa he'i ha'ekuéra? Entonces se, siempre se dependía de, de, de los padres. Siempre había un respeto máximo. Papá, eh, nde emendase jepe ha no, papá nde'íri. Entonces, eh, upéva peteĩ analogía, peteĩ parábola ahí la Yahshua allá. Itúa he'i guare chupe ou hag̃ua ou va'ekue. Ojapo la compromiso ñanendie, opaga la dote, paga la precio ñande libertad la pecado-gui aja. Porque pévango la cultura hebreo-pe ko upéicha. Nde la oho'arã la túva la ta'ýra oho oñemongeta la mba'éicha tiko la novia umía gentekuérandi, itúva isy umíandi ha bueno, este oheja peteĩ premio'i peteĩ pago'i la pa por, por cultura ogarantisa hag̃ua ja la oiko porãtaha hína la pe kuña ohóta la pe tipo-ndi ndaha'emo'ãi ohóta oiko asy ohasa vare'a mba'e hína. No, oreko capacidad. Ha ojeprepara para el matrimonio. Ellos y los padres apoyaban a sus hijos. Los padres inculcaban a sus hijos que sean trabajadores, embatýke, reserváke, erekóke, porque esa era la cultura. O sea, no podía una mujer casarse oho ohasa asy la iména ohupi ipy yvate oterere, opita timbo, néike che rembireko. No, dejate de joder. Entonces, mi querido oyente, aexplicaimíta ndéve péva porque si no, nentendemo'ãi upéva. Entonces la ménarã, bueno, odepende la itúvagui, bueno, jahátu che ra'y, ñande ñaĩma ha nde guapo'íma ha erekóma unos cuantos ahorrado ha ja erekóma la ne tyarõ'íma, ja ekalkula porãma la ne mitãrusu rekovéima ha etomátama en serio ñandéve péva jaha. Eh. Ha upépe oho la novio, eh, ya, con el permiso del padre y con el acompañamiento del padre. Lo mismo hizo Yahshua HaMashiach, con el permiso y el acompañamiento del padre, porque a través del hijo venía también el padre por medio del espíritu y su nombre allá. Oho oñemongeta la novia, umi og̃uahẽteĩ acuerdo-pe, bueno, ndaipóri problema, ja oheja la dote opaga peteĩ eh, premio'i ohejáti Platitami allá, pa la dote héra, pa peteĩ arancel'i ome'ẽ arã hikuái por costumbre allá, para garantía de que, según oje'e que es para garantía también de demostrar que esa, ese, esa esposa va, no va, ndoiko'asymo'ãi. Mba'e Yahshua ojapo, opaga peteĩ precio oheja ñande la garantía la Espíritu Santo. A ras de nuestra salvación. Odemostrá ñande la como esposa ñande ág̃a jaiko porãta hína. Pero qué, qué, qué sucedía después? Upéva pe plata okorresponde ahí la novia-pe ahí allá, ndaha'éi solamente la túa mía ho'upáta hína. Ha bueno, entonces jaikéna otro tema-pe, oho jey la novio umía. Ea, mba'éta ndoraháita la hembireko? No, upéva ojapóti compromiso oĩmbaitéma. Ñefirmambáma la documento upépe, ja oĩmbáma, péva ne rembirekóma, ndaipyakatuvéima ótro kuimba'e ou ni hesa'ã hese, ni pe kuña ótro kuimba'ére ja lístoma. Eh. Y dice que María era una doncella, una virgen. Entonces José kuri oheja gua'e la hembirekópe la oho jey hag̃ua, porque opyta jey arã un tiempo'i la ifamiliakuérandi. La kuña opyta jey arã, oho ajáma upépe hína la ta'ýra la itúandi, opreparáma la morada, la lugar para la esposa. Mba'e he'i Yahshua kuri? Iré pues y volveré y os tomaré conmigo para que donde yo esté vosotros también estéis. Aháta aju hína. Ja preparáta ñande la, en la casa de mi padre mucha morada hay, aháta che aprepara. Entonces él estaba haciendo una ha'e ojapóti comparación la umi judío-kuéra ko che irũ opilla la oikóva ñandénte la ñantende atravesadopa nañande oĩta péicha péicha ndemojarra oraha ndema la hembireko ndojepreparái voi oho reko asy ombyepoti ha mba'e jey voi Opyoipa hese jey onohẽ jey ndovaléi mba'everã heẽ. Oguapy opita timbo yvate heẽ. Eh, no. Paraguayo hijo ma. No, nada que ver. La mujer tiene un lugar muy importante. La mujer es vaso frágil, será. No, algo o simbolizar la ñande unión, eh, la ñande matrimonio con la o simbolizar la ñande unidad eh, con Yahshua HaMashiach. Eh, ñamenda ha hese avei. Bati símbolo de algo. Ya trata kuaa ñande ñande irũme. Bueno, entonces se van, ha ánga oĩmba vove, ojepreparapa vove ha oha'arõ la ta'ýra, bueno, mba'éiko he'íta chéve papá hína, mba'e día piko será. Ha la novia oha'arõ la novio-pe ha'e ndoikuaái la mba'e díapa oúta. Eh, porque péicha oiko la compromiso kuri ha osẽ oho la novio he'i chupe, bueno, ñaoĩma che rembireko nde jaha'éma, aháta aprepara ñande la ñande raitymirã, ñande rogamirã. Ha papá he'i ove che ajúta. Ha upépe oñekonsumáta la boda, upépe ijapóta ti farra, ti, ne. Ko'ág̃a la compromiso ñoĩmbáma, nde che rembirekóma po ndikatúi japoko, ndikatúi roraha, porque nde epyta jeýta nde ave, che aha aja aprepara porãve ñande ha nde ejedespedi aja ápe, ejepreparave aja aĩ nde ápe ko nde nde familia-kuérandi. Lo mismo está pasando, nosotros estamos preparándonos, esperando a nuestro esposo Yahshua HaMashiach. Ha'e ohóma, ko ñande aína jaikuaái mba'e díapa oúta. Ha'e oho la novio ha bueno, ha oha'arõta hína la itúa he'i chupe, bueno che ra'y, kai'u hína, ha'arõ la mba'épa papá he'íta che este día. Umíva roho jeýtama roity hese tata hína. No che ra'y, ejepreparágui che ra'y, oĩmbáma ohecha la pende rogarãmi ha kopáma la nde ahorro todo preparadito ha ejepreparáto eñemonde, eñembochúko ñande arupáma ñande la músico. Aleluya. Ha jejapóta farra che ra'y. Ehóta eru ñande la ehóta eru ñande la ne rembireko. Po nderehomo'ãi tristemente, ehóta ñande bien chúko, bien preparado, trompeta púpe ehóta ñande, música púpe ehóta. Ha apagapaitéma che apreparapaitéma nde che ra'y ko'ã ha ohóma púntape hína ko'ág̃a ohóta púntape la oavisárã la nde ehomaha hína. Bárbaro, o sea, la, la, la diez vírgenes tapeleemi. Viene el novio, viene el novio, húma la mena. Oñemondyipa ojeprepara aquel lito, pues muy nahándia. Ñande, ñande upéicha hína. Entonces, bueno, kai'úma la ya, ya oĩma ome'ẽma che la orden. Aháta, oh, la novio. La novia, ha'arõ todos los días. Ndoikuaáigui la mba'e díapa. Pechaháinte ohendu che irũ la trompeta pu ha la osapukáiva. Viene el novio, viene el novio, oúva hína, ii, oúva, pechaháinte ohendu la música. La gentekuéra, la vecino mía ko oikuaapáma oikóma la trato kurígui aja. Eh, ha umi ndoroviái va'ekue nointeresái va'ekue chupe umi noĩri ni invitado orrechasa va'ekue la invitación umi ahendýta hembiakuéra porque ndaijamo'ãigui la farrahápe. Ou la novio reipu la upéi la novia osẽ ohecha nde achuko asy oúma la novio aipu la trompeta che eh, ha péva ko Tesalonicenses 4:13 en adelante pe el apóstol Pablo he'i ipúta he'i trompeta eh, la novia gui orresucitáta umi nomanóiva ojetransformáta ojotopáta la no oñekonsumáta la boda del cordero che eh, tremendo. Entonces lo que pasa con José era algo similar. Ha'e oho aja ojeprepara, oha'arõ aja orden la ou hag̃ua oraha la la hembirekópe ou oje'ara la este oñekumpli hag̃ua la profecía, oñe'ẽ chupe la ángel, he'i chupe nde, bueno, te día guive nde eñeconcebíta por obra y gracia del Espíritu Santo. Héẽ. Entonces, pero José ndoikuaái kuri upéva. Ou ha'e oraha hag̃uáicha la hembirekópe nera'e ha oikuaa la nde bárbaro. Mba'éiko la ajapóta. Bárbaro, upéva oĩ algo irregular ko'ápe ha upe léipengo he'i che la péicha osẽ ikatuha kóva ko situación-pe ajedivorcia. Ame'ẽta chupe carta de divorcio nantendéi la oikuaa nda'akusamo'ãi chupe mba'eve po namoherakuãvaimo'ãi upéva péro ajapóta ti carta de divorcio ha atopa ko'ápe oñemondýi ahí. Ha mba'e he'i, Y pensando él en esto, he aquí un ángel de Yahweh le apareció en sueño y le dijo, José, hijo de David, no temas recibir a María tu mujer, porque lo que en ella es engendrado del Espíritu Santo es. Che obra, vea, che poder rupi. Eh. Y dará a luz un hijo y llamará su nombre Yahshua, porque él salvará a su pueblo de su pecado. Mba'éicha la Yahshua sal, Yahweh salva. Yahweh salva. Mm. Entonces he'i, ha upépe he'i oĩ la héra, porque él salvará he'i oĩ, a su pueblo he'i. Entonces Yahshua la héra. ¿Eh? Todo esto aconteció para que se cumpliese lo dicho por Yahweh por medio del profeta cuando dijo, He aquí una virgen concebirá a luz un hijo y llamará su nombre Emanuel, que traducido es Elohim con nosotros. Y despertando José del sueño, hizo como el ángel le, le había dicho de parte de Yahweh y recibió a su mujer. Pero no tuvo relación sexual con ella hasta que dio a luz su hijo primogénito y le puso por nombre Yahshua o Yahoshua. Ya. Imemby riéma onase rie Yahshua HaMashiach. Upe rie si hubo ya intimidad o convivi hikuái ha orekove hijo porque pe su primogénito, quiere decir que upe rie onaseve otro. Entonces vemos acá la obra de Yahweh. Misterio será. Mba'e ipota nde ya nikatúingo la jarra explicando de cosas que no está escrito ahí. Entonces, así fue el nacimiento, o sea, el, el, eh, eh, Yahshua oñeengendra heñói este, María retepýpe hyépe, hi'úterope, eh, por obra de Yahweh. Yahweh ojapo upéva. Chapa ya ne, ne, la, la único ikatúva ha'e nde la mba'eichaitépa ko Yahshua ya habiendo sido ya eh, poderoso, estando con Elohim areteíma oĩ oñondie hikuái ocrea oñondie, eh, junto oĩ, ha la o, ha'e oñehumilla porque oiko jey chugui peteĩ eh, bebe'i embrion'i yso'ígui oñepyrũ jey, ñande ñañepyrũ haguéicha. Allá. Ndéko ñañepyrũ yso'ígui la ñande túa bolsagui ñasẽ jaha jaike la ñande sy este óvulope ha upépe oñeforma la oiko ñandehegui la gente'i michĩmi'i ha jakakuaa upépe hína la misma cosa oiko Yahshua-gui. Solamente que ha'e nosẽi peteĩ bolsa de hombre-gui, nosẽi peteĩ kuimba'e yvypóra este ruguýgui. No tiene eso, sino vino de parte de Yahweh. Y ese es el misterio. Péa la heta ndoroviaséiva. Péa imposible, upéva ndaha'éi oĩ. Este es por revelación. Y ápe, ápe oñepyrũma oĩ la fe. Ápe oñepyrũma oĩ la fe ha pépe lo mitã la hetaiterei ofracasa. Algunos he'i oroviaha pero pende ñe'ẽpe péa no pese. Mba'éicha pio la sin, sin que oreko relación la mba'e moõi pio osẽta ha Yahshua. Eduda pio la poder de Yahweh-gui. Eduda pio la ha'e oĩma hague oĩ antes. Eh? Ha que Yahweh ojapo hague upéva pe obra. Ha che ndaikuaái mba'éicha, pues che ndahechái, naiméi upépe. Pero hubo un, un volver a empezar de Yahshua como ser humano. Ha ha'e oiko jey chugui bebe'i, eh? Oñealimenta va'erã chupe, siendo ya que él antes estuvo con Yahweh. Imaginamína, moõpa oĩ la humildad de Yahshua. Ohasapaite ko la proceso. Iñakãnundu'i porque osẽ chupe la hãi, oñepysãngasãnga ho'árõ que oguata ramo ramo, opoñýne ra'e omongy'apa la ipañal umía. Jachúrina ñande Salvador Yahshua aja. Ha'e jejeje'i. Bebe'i pu'ãti'imi. Ha pe okakuaa oho, ho'u la lechemi, okambu, ho'u ti'íji, nambrena. Todo el proceso que nosotros pasamos, él pasó, eso es humildad. Pero ¿cómo sucedió? Yo no te voy a poder. Disculpame será. A ese yo no te puedo, ndaikeséi chugui, ndaespeculaséi. Ha pe ojedesarrolla ha'e. Y bueno, por lo menos leyendo este Juan 1.14, upéva che la che ikatumía ha'e nde kua ko programa rupive, eikuaaseve ongonde umi ahekavéta más información, pero che lo único ha'éta nde hetaitei comentario etopáta ha ikatu ne confundi jey. Hetaitei etopáta. Oĩ en contra, okontradecipa jey péape ndorekói jey la oomiti hikuái péa ko versículo bíblico ko parte ko José ndoikokatúi hague la hembirekóndi. Péa ha'e cuando leevéima nde. Ha he'i nde cualquier cosa. Así es que ojo con esto. Bueno. Eh, sí, a la mediador, claro que sí, me, él era, eh, su, su, su vida fue mediática. ¿Por qué? Porque vino de parte del Padre. El, el, la palabra, pe ñe'ẽ, eh, upe davar. Upévango la eh, menra he'ingo en, en arameo la mediadora ahí allá. Palabra mediadora. Entonces, kóa la oñemboho'óva allá? Se hace carne o, o, o adquirí peteĩ cuerpo. Ha este mba'épa alguno oikuaase la mba'érepa la ya que la ha'e oexistíma oĩ kuri allá. Mba'ére la upéicha ndéma noñe no no notomáintema cuerpo ha ou la directoiténtema. Katu upéicha enterovéva pya'eteve oroviáta pero upévagui otro problema jey. Entonces con lo mitã ndaha'evéima por fe gui. Igustoite'i águi la upéicha noñeipóimo'ãi problema eh oñemboho'o ha ou nemoguyjy ou eh. Che ha'e la Mesías, hijo de Yahweh, he'íta ñande ha lo mitã nde ha omanifesta la ipoder. O sea, lo mitã oipota pe iprimera venida pe tipo pe segunda venida pe outaháicha. Mba'érepa upéicha ndoúi aja. Y para mí que no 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 mo'ãi porque lo mitã ohecháta ndéma ha oroviáta ndéma. Entonces eso no va a ser fe, pues ñande che ya pe ñande jaroviarã oĩ pe mba'éicha rupípa ojeproduci ha'e oñeengendra la María ryépe upépe piko oñepyrũ la ñande fe. Con el, con el inicio de, del engendro de Yahshua en el vientre de su madre, tiene que empezar nuestra fe también nosotros. Ha oñepyrũ haguéicha, oñehumilla haguéicha, yvyporarãicha, ojeprepara haguéicha, o ha heñóita haguéicha, upéicha heñói ñande la ñande fe ahí pe jajeroviárã que ha'e upéva la oiko hague. Ñande ndajahechái, nañantendéi, jarovia, ha upéva la fe. Ajapo nde rentende pasérõ oĩ, ehecha pasérõ oĩ, naha, no, upéva ja ndaha'evéima fe. Upéva ko ñande itremendo hína la ñane confianza, pues ñande ndajahechái umía ijetu'uetei umía la explica hag̃ua la mba'épa la oikóva upe misterio he'i el apóstol Pablo, ni apóstol Pablo ndaikatúi oexplica umía. Oĩ la oexplica gua'u aja, pero cuidado. Ha'éva nde heta clase retopáta. Pero ñande la, péa la ñande fe. Ha se hizo tabernáculo entre nosotros. Mba'e la tabernáculo, la presencia de Yahweh oĩ haguépe, upe arca oĩ haguépe ñepyrũmbýpe. Eh, oĩ mbogue upe templo. Eh, oĩakue la presencia de Yahweh, ha oĩakue la arca, ha upévape oĩakue la mandamiento-kuéra, oĩakue la maná, ha la vara de Aarón. Eh, eh, pero en Yahshua se hizo tabernáculo, habitó entre nosotros. Mba'éichata he'i ra'e Bíbliape mba'éicha he'i ñande ra'e. Oĩ ko término che gusta'i kuri. Este, acampó entre nosotros. Mba'éicha la acampa? Ome'ẽne ti idea como si fuera que nde eho ha recrea la remopu'ã la ne campamento'i la tienda, eh, la tabernáculo, la oga'i, eh, ha upépe emoinge la eh, arca oĩháme la presencia de Yahweh. Ha upéicha ha'e ou oacampa, ou la presencia de Yahweh por medio de Yahshua HaMashiach. Eh, oiko ñande apytépe. Ha, tremendo aja. Eh, ha eh, mba'e, mba'e la ojesucede akue la tabernáculo Antiguo Testamento-pe. Eh, ñemanifesta akue la presencia, o sea, la Shekinah, eh, la gloria también de Yahweh. Ha en forma de nube, arai, ha eh, mba'éicha piko pe eh, po'i puku pe tata raku, tata mimbi, columna de fuego. Eh. Ha upéva la ikavot, la igloria, visible, upéva la Shekinah. Eh. Ha ko'ág̃a ko aja ñande la umía la upeichaite noñemanifestái, pero por medio del Espíritu ya, ya, ñasentí la ipresencia, la Shekinah he'i aja. Entonces ha Yahshua ogueru upéva kurígui. Ha'e visible kuri porque hetaiterei señales ojapo. Todas las señales que habla el Antiguo Testamento y los profetas, eh, la oñekumplíarã peteĩ Mesías-pe, el 100% oñekumplipa hese. Mm. Bueno, algunos he'i 90 porque ofalta ejiti un poco'i ou vove upéva ja, pero si ya hizo todo el 90%, che upéva Che arovia, pe 90% ojapopa pe mba'e la ipotavéva, pe 10% ko ndaha'éiva mba'eve pe oúta hína orreina hag̃ua. Ha lo mitã ohechaserã ijy upéva pio. Pégui la che siempre ha'e aha la fe. Ifácil ko ja'e la fe, pero heta mba'e voi la ñacuestiona jeýva. Se manifestaba, claro, la Shekinah, forma de ajágue manifestación gui aja. Pero mba'éicha ko'ág̃a oñemanifesta es por medio del Hijo aja, primero. Ha pe Yahshua HaMashiach rupi oñe'ẽ oúta ñande la Espíritu Santo. Eh? Manifestación del poder del Padre. Mm. Ha upéva peteĩ evidencia que ñande ñaĩha en comunión con el Padre a la, la existencia del mismo Padre, el Espíritu Santo oñemanifesta nde vida. Ha opa ojarrecibi ya ñemongaraika vove en el nombre de Yahshua HaMashiach ñeñapymi vove, según Hechos 2.38. Bueno, ha eh, Yahshua entonces unigénito, algo porandu. ¿Cuál es la diferencia entre unigénito y primogénito? Diferencia entre unigénito ngo he'ise único, peteĩmi. Bueno, pero eh, no hay que confundir este. Él es unigénito del Padre, pero no es de María y de José. O sea, este ya habíamos hablado. Unigénito de Yahweh, único hijo de Yahweh. Pero primogénito quiere decir primer hijo. Ha upéva angete ya leí. Digo, unigénito nde oĩ la ha'e haguére. Para mí que ya leí recién aleé upéva. Mateo ko jatopa kuri upéva. Eh, ha que tahekami nde angete che og̃uahã leí. Eh, eh, conseguirá algún hijo de llamará hijo de Amén. Pero no la conoció hasta que dio a luz a su hijo primogénito. Dio a luz a su hijo primogénito. Madre oñe'ẽ ave María. Primogénito, primero, nde'íri unigénito. Atépe oĩ oĩ ko pregunta ra'e porque katu opyta jeýma en tela de duda. Entonces es único hijo del Padre y primogénito de María y de José, primer hijo. Primogénito he'ise primer hijo. Mba'ére oipuru la primogénito? Porque upe rire oĩvéta py. Péagui la tema. Este, sí, claro, Yahshua tuvo su hermano. Porque dice primogénito. Si no, he'íta kuri unigénito del Padre y unigénito de José y María. No. Cambia los términos. Y se puede dar lugar a esa pregunta acá, la diferencia entre, pero solamente que acá no hay que confundir, no es el mismo término. Ndeheka cualquier diccionario ves ndaha'éi el mismo, che amigo, ndaha'éi el mismo. Ehekamíntena. Primogénito, primer nacido en una familia, aún de animal. El mayor unigénito, único nacido, único hijo, que ya no tiene continuidad en el árbol genealógico en cuanto a hermano. Hago esa Bueno, oímos eso. Y lleno de amor y de verdad. La pregunta a veces, pe amor no entender, el amor se entiende, pero cuando dice de verdad, ¿de qué se trata específicamente? Porque Yahshua también dijo, yo soy el camino, la verdad y la vida. Juan 14, 6. Sí, katu upévare eanesa. Pero la pépe ngo Yahshua he'i amor, bueno, mborayhúpa jaikuaáma oĩ, y verdad, que él es la Torah, que él es el, él es la instrucción, que él es la palabra de Yahweh, que no miente, que no falla. La palabra que es viva y eficaz. Eficaz he'ise ndofallái, verdadero, upéva ndojavýi. Entonces él era ese. La, por eso que Yahshua, ya él Yahshua era la Torah viviente. Que él es la verdad, he'ise hína en el, diríamos, en el término de los judíos, la verdad también tiene que ver con la Torah, con la justicia. La justicia tiene que ver con la Torah, con los mandamientos, con la instrucción del Padre. Che achami ha'éta nde ha'eha Lucas 2.7-pe ahí etopáta upéva. Que María envolvió en pañales a su primogénito. Ha unigénito del Padre. Ñamañami Colosenses jahakuetévo, Colosenses 1.15. Colosenses 1.15, ahí están preguntando. Colosenses 1.15. Si se puede dar los versículos. Efesios, Filipenses, Colosenses 1.15, cojina. Avei, él es la imagen del Elohim invisible, el primogénito de toda la creación. Primogénito, Apocalipsis 3:14. Primogénito de toda la creación. Primogénito de toda la creación. No es de María. No es de María. Acá me mandan que analice bien que él es primogénito, sí, de toda la creación. No, pero a ver, ya leí de María ya. Es primogénito de toda la creación, o sea, primer creado de Yahweh también es, pero también es el primer. Ahora, un momento, un ratito. A ver, ture ama. Porque pe Colosenses 1.15 reme'ẽ va'ekue chéve, amaña ko'ág̃a, ha he'i primogénito de toda la creación, quiere decir que oĩve otra creación-gui allá. Entonces, upépe ja repáytama. He'írõ nde que fue el primogénito de, que dio a luz a su primogénito, dice por María, quiere decir que oĩve otro upe rire. Ha pépe ñama'ã jaikevétama otro versículo. Japupukureítama. Ndete oĩ ave ejedekuri. Gracias cha. Ma'ẽmína cha. Héẽ, apáyta vy'a avei. Héẽ, no ha la ne ñeme'ẽrõ en cuenta nde chulea'íta. Eñatendemíntena Colosenses 1.15 pe he'i el primogénito de toda creación. Ah, de la creación, de quiere decir que no, no tuvo otro, pero cuando vos lees, eh, lee o ve este, Mateo 1, 25, esto fue allí la palabra primogénito, pero es primogénito como hijo de María. Quiere decir que fue el hermano, ¿eh? Lucas 2.7. Lucas 2.7. Ay, metese año de chuleami, a ver. No, pesa ko ande lo mitã japine esa. Lucas 2.7. Sí, hoy es el día de las grabaciones, así es que puede estar mandando el día de grabación, se puede mandar también en el mismo día, se puede mandar también todavía, como están surgiendo ahora estas preguntas, en el mismo día. Shabbat ya grabáina, sábado. Ah, pues ve ahí, con los números de ahí, que este día hoy estudia tajá, a partir del versículo 14, por ejemplo, pues donde ya en Bouma y nada de. No, hace caso, imagina Lucas 2.7, como se llama, Lucas 2.7, 2.6. No, pues no la, un poco 2.6, 2.7, me imagino. Y dio luz, amén. Y dio a luz a su hijo primogénito, yeýnte. ¿Viste, va? Y lo envolvió en pañales y lo acostó en un pesebre porque no había lugar para ellos en el mesón. Dos versículos bíblicos en de la María o onase Yahshua como primer hijo. Que upe oĩvetaha porque primogénito. Ha justamente pepe mboguese ave ko Colosenses 1.15 solamente se refiere a que fue primogénito de la creación, o sea, primer creado. Que upe oĩve otra cosa oye crea pues. Y cuando dice primogénito de María, quiere decir que después hubo más hermanos. Ahí está. 2.7. Pero ese es otro tema. Ve, ya, ya explica. Ya, ya calle de prueba, evidencia, ya, ja, ese yipukútama. Bueno. Ya, hopytýma o ñande aravo'íva teko hína ñaoĩma che. No, ápe oporandu jey nde ko'ã ya muy reiterativo ya va a ser. Muy reiterativo ya va a ser. Este. Camilla, chamilla de copa tiempo. No, amigo, mi dólar clave. Eso, esos dos versículos clave ya. Con eso yo creo que ya tenés. Copamos la Jae, primer hijo de María y único hijo y único hijo del Padre. ¿Sí? Dos versículos bíblicos, primogénito. Y después ya saben ustedes que habla de los hermanos de Yahshua. ¿Por qué habla de los hermanos de Yahshua? Porque él tuvo hermanos realmente, María tuvo más hijos. O sea, de, a ver, ya hay la prueba. De primer hijo Yahshua, quiere decir que después hubo más. Así que si ahí donde están encontrando acerca de los hermanos de Yahshua, Creo que eso está en marco ahí lo de oyentekuéra anga oikéta en acción a responde ñande. Eh, este, estos son los, los hermanos. Este no es, pero hay una hermano-kuéra. Hermano che moõ oĩgui. Eh, upe parte, cuando hablan de los hermanos de Yahshua. Mm. Entonces, y estos son hijos de, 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 de María, y ese ya era hijo de María y de eh, hijos de María y de José. Mm. Acá acá Este tenía yo quiero darle ese versículo, o sea, es importante para los que todavía no mm, para los que todavía no 2, 7 Ay, amañamita, a ver. Ndorekóiva Lucas ndorekói che referencia. Lucas, Mateo, Marco, Lucas, quiero darte más. Ha ndorekóicha. Hmm. Ndorekoimi che la referencia. En pañales. Bueno. Ambohasasemo'ãgui peẽme la los hermanos de Yahshua ofalta che águi ha'éma ko kuehe hermano Ernesto roñemongeta heta oreko la referencias. Mm. Necesito un, un uno que tenga referencia. Tamañamína ko ko'águi mba'éva na naanotái mba'e raka'e. Mateo tiempo lo mitã 2.7 de Lucas. Péa ko siempre oreko jepi referencia. Lucas. Ya, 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 ya me'ẽta respuesta. Péa py al día, a veces al momento, el día de la grabación surge la pregunta pues ya ñanemo ya con anterioridad uno igustove jaheka. 2, 2, 7. Este, no, no me dice, a ver, no me da, no me este ñande referencia con algo, yo no me acuerdo más, no se mandó realmente la moite ahí la que orekógui la iñermano umía. Porque a veces oporandu, pemboúna la pende versículo lo mitad se ayuda. La última hora al menos pemboúno hína la pende, porque acá estos hermanos podrían ser sus primos, ¿no? ¿Qué va a ser primo? Por eso quería mostrarte, ande pues, por algo de Lucas acá los hermanos de, en la Biblia dice los hermanos de Yahshua, y estos se referían a su primo, no, son sus hermanos de sangre. Mm. Camina acá pene referencia, ve. Ah, petopata la, este, realmente que él tuvo hermano. Mm. Bueno, a lo mejor otro audio vean ya, ya aclarame. Claro que eran hermanos de sangre. Pues, y tenía, y orekó hermana, y la digo de Holanda topa, y ay, mi la, mi hago a veces la, hago la última hora veo seco ande. Creo que está. Falta la con ah, Biblia la no recoimicha la referencia. Ah, me con la Biblia a mí hago con referencia. Ah, umía con debo marcamos de tal parte. A ver, acerca. No la topa oicha. Qué lástima. Bueno, ya los que van, los que están escuchando el programa, ñande ayudada, ve a ver, ¿cuál cata ñande? ¿Dónde está en la Biblia? Ñande tarea lo mitad. ¿Qué parte de la Biblia del Nuevo Testamento habla de los hermanos de Yahshua? Porque acá pe lo mitã he'i upépe oñe'ẽha ha nome'ẽi che la versículo. Ha la ndikatúi ko'ág̃a ajyure chupe la versículo porque este ñaiméma ja'opakóma la ñane programa. Mba'e parte oĩ upéva la he'ihápe y los hermanos, los hermanos de Yahshua he'i. No son estos sus hermanos he'i. No, upéva la itúva la ndaha'éi fulano, ndaha'éi Ahekapaite la referencia ndorekoimi, impresionante. No. A ver. Nañentregaséi hína che ajakue un poquito de tiempo ahí en el. No marcaite voi, ni un, ni una parte no volví la referencia. No. Lástima, lástima. Ni es la Biblia católica no trae su referencia. Mateo. Esa mira. 2, 7, no. Y esa mila Lucas 2, 7 va orekuái. Acá pa la versión fuera y no lo Pero me y me topa. 2, 7. No, ah, ocultapa voi, no mombe'uséi voi ha'ekuéra la Yahshua reko la iñermano. Biblia Católica ve y dio a luz a su primogénito y lo envolvió en pañales y lo acostó. Y dice que es primogénito también. Pero no me da la referencia de dónde habla de los hermanos de Yahshua. Impresionante ya. El coteo ya mi versículo o mano o cañí. Ay, ay, ay. Oigo ti padre lo que ella. No son estos los hermanos he'ihápe. Porque ápe ko loĩta oruka che. La he'íva upépe aja, pero ha'ekuéra okomenta ápe que umía iprímontehápe. Pero nomboúi ndaipóri la versículo. Póri la versículo upépe chemopa'ã. No, no hay caso. Vamos a dejar como tarea a los hermanos esta parte. Bueno, oímos eso. Lo único que la esta peẽme la petopave opa pe versículo, los hermanos de Yahshua he'ihápe, estoy seguro que está en el Nuevo Testamento. Porque acá también me mandaron, pero donde uno me dice, no, no, no aparece. Yo sé en la pregunta, pues no sé en la versículo bíblico. Pero pea con Lucas 2.7, ve, ya hay más evidencias a 1.24 de Mateo, ve, que fueron, que Yahshua fue primer hijo. Y ahí en donde dice los hermanos de Yahshua, entonces ve, perekóta más comprobación de que, bueno, realmente Yahshua recobera el hermano allá, porque si hubo primogénito, si hubo primeros, quiere decir que hubo más hermanos. Bueno. Está entonces, ya a ver, ya pude lo mitad ñane rembiapo. Opyta peve la pende tarea rami. Pe kami ñande moõpa oĩ upa. Ha jahecha marãeve por respondemi che ág̃a. Jahecha marãeve por responde che ág̃a. ¿En qué parte de la Biblia está que habla de los hermanos de Yahshua HaMashiach? ¿Qué parte dice? Ha petopave upéva pemoĩta chupe ijykére referencia, peẽntema ndorekóirõ la pende Biblia, pero che ko'ã che Biblia comuncito por lo menos. Ha pemoĩta chupe upépe ijykére Lucas 2.7 ha Mateo 1.24 ha upépe pepillátama la oikóva. Moõipa mba'érepa he'ína la orekoha hermano porque ha'e primogénito. Oĩva oryke. Bueno. Jaja péichape. Ñamog̃uahẽma japýpe ñane rembiapo koti'aragua jajotopapaite jeýta ko'ẽramo péicha nde'íramo otra cosa ñande apoare jágue ha tapenderovasa mbaretéke ha tojevolea porãmbaite peẽme jajotopáta ko'ẽrõ kóa ko programa héra hína Ka'ay ha Torado hermano kuéra hasta mañana shalom bendiciones. Thank you.